Assalamu alaykum xalqim. Bugun biz ko'rasiz mana Hurriyat. Bugun biz milliy kitobxonada ilgari aytganda inkatsa tugalroq bo'lsak, Mung teatr maydonchasida, chunki naq mana bunda bugun Nurbek Batulloh va uning komandasi bugun 20 dekabrda Soqsoq spektaklining premyerasini taqdim etadilar. Agar endi xatırlaysiz ekan, ular 14-15 oktyabrda Diana Vishnyova uyushtirgan Kontekst deb ismlangan yosh xoreograflar baygisining finalini o'zganlar edi. Qizg'anishga qarshi olarında jingu yonlay olmadılar, lekin xalq mahamati nominatsiyasini o'zlari shiq tortib oldilar. Jinguchilar esa Peterburg yigitlar, ular o'shlar ekanda. Ko'rasizmi siz? Ikkita qo'shiqlar ketdikmi? Hozir jamoat bunda endi remontdan so'ng tudirilgan muhit, atmosfera turunda aytib turasizlar, yo'q, aytib bitirgisiz bunda eskitmani shikarni shab yozilgan ham eng muhimi bunda tinish. Шепотқына, рахат. Мина ашыңын атмосфера. Біз мене мұнда барамыз. Театральная площадка. Егітлер мене мұнда. Гримерклар. Медитацияда дейлер әлі. Әліге оларыны. Біз соңыны олармен аралашып аларыз. Халық жиылды. Бүгін дұрысымен айтқанда, күші хайран, хайран. Әлігі зал үшін күші бей қиса. Барысы да, мұндары бәкіне параға атып келді. Дүрсің рейткенді бір сұлышта ұзды да құйды. Бұл бік ауыр спектакльдерінің бірсі менімші. Мұндағы ескетмәлі шәп вокал, қамда енді қырғи пластика өз үшілерін ұмен тулайым башқарылар. Әфәрин бұларға. Нигерланды бас шапшан, я салмату. Я салмату, это было шик. Это наш меценат Лаврушкин. Юсуфул, бізнің әлігі спектакльнің
барабанчысы, түгелірек болса, дарбук. Дарбук, дарбукшысы. Сөйлеп жібереліз. Сен өзің нелер кешердің? Біз енді өзіміз сөйлеп жібердік, айма нәрселер кешерген әлгі ғұмымен сөзсіз қалдық. Ну, емінен бұл бәйет сөз президенсі боларақ. Әсәрі. Әсәрі боларақ. Біздің шығыршыбыз нешіктер міне сөзлерінің шегін біраз шегілерінен шығу қалқында міне шылай болды. Шегілерін бітіру. Шегілерін бітіру. Шегілер өз-өзіңіне шегілер яңа яқтан көріп. Башқа форматтан көріп. Башқа форматтан табып. Міне бұлай үзілеу процесі болды. Мощны ма? Сен бит. Хищен кіші, сен эмоцияларға беттіз берелесің. Тыныштан достым. Шадун, как тебе вообще? Как спектакль? Ага-га-га-га-га-га, ща был. Ну скажи, пожалуйста. Не, мне вообще, мне экзистенциально, метафизически, конденсаторно. Это как будто я попал, короче, ну, к тысячам шаманов, к армии шаманов. Они меня напоили... Зельем? Зельем, да, самыми разными зельями. Вот, бубнами. И заставили... И заставили потеть просто. Ну, сөз ел енді, сөзе құдай барсы да іште. Барсы да, мұнда аны шықатты шығырып та болмай. Шыңыр көре, мұны көрге керек. Нәрседер әйтірге, нәрседер сүйлерге мұн тұрында бәлкі керек медір. Кім неше көзі көре, шылай көрсен. Мен де сенің фикірімлен тулайым келешем, мұны қорарға керек. Кешіреге ғамына өзіңді де қойнатырға керек. Бұй алма, нешек бар шолай сөйлеп. Күшілі болдың сеніңше? Күшілі болды, ғам мұңсу болып кетті. Уақыты-уақыты білен емі? Күші, просто мұңсу. Міне, жамағат, міне шынды кешірішілер. Жамағат, міне олар әлігі спектакльнің түп қаһарманлары. Егітлер, бөлішсәгізші міне, мәселер кешірдігіз. Қамдайында ғымымен премьера білен, сіз қанағат мі? Мен қанағат. Нәрсегіне кешірмедік біз. Оны сөздер білен әйтіп болмай, сонан көрі өзігіз келігіз соқ-соқ формасын қорғаға. Сөз үйік, әдіне эмоция.